Non angkeleji troxike prapo andeng Republic Day katalon ji aphan pini Dipo Circuit House along katase katadang amai ing Nippon. Karbi Anglong District Commissioner Madhumita Bhagavati Chipahim Pupen pini Dipo Circuit House along mai ing nisi non angkeleji troxike prapo andeng Republic Day katalon ji aphan katase kamai pada. Maya long Dipo Gulf Boys Higher Secondary School Patuak Lamalong Mesan Pen Republic Day katalon ji aphan akro kalam isi kachingvai aklong palida. Halapo Superintendent of Police SP Pen Karbi Risnim so arongaje monsamangbong kipachun long ji aphan Karbi Anglong angkang keton kelanganat pangchimbong loputang SP Ninji. Republic Day Apharman Kachingvai kapado cheng amaya long Karbi Anglong Autonomous Council Joint Secretary Pen Chenglok Council Asarku Arumalong kedo pinnaan sai kamasai phu lapen rai kamasai phu atum chetong